Karai Kasang a man dingman ai hku ahkawm nga ga. Ngwipyaw ai manap rai u ga law. Dai hpawt anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm madat hkam la na matu, mungga npawt chyum ga hpe hti na re. Shakawn Kungdawn daw kaba 105, kaji 1 kaw na 4. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying nsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangoi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hkai dan mu, shi a chyoi pra ai amying hta kabu gumrawng nga mu. Yehowa hpe tam ai ni a myit masin kabu nga malu ga. Yehowa hte shi a n-gun atsam hpe tam san mu, shi a myi man hpe tutnawng e hkan tam mu. Dai ni anhte hpe e hpan da ai Karai Kasang gaw, mauhpa hpung shingkang atsam marai hte hpring tsup ai Karai rai nga ai. Dai re ai majaw, shi a chyeju ni hpe anhte shakawn na matu, shi a mying nsang hpe shaga let anhte ni gaw shakawn kungdawn na matu ra nga ai. Rai nna, shi galaw ai shi a mauhpa amu atsam lam ni hpe e anhte gaw masha law law a man hta e sakse hkam na matu, masha law law hpe e tsun dan let Karai Kasang gaw n-gun atsam kaba hte hpring ai wa re ai, ngu lam hpe anhte grau nna shakawn mai ai lam rai nga ai. Rai nna, ya dai hpawt na ahkying ten hta mung, ya ndai kaw anhte Karai Kasang a man dingman ai hku ahkawm nga ga, ngu ai hku na n-gun la ga. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe e mauhpa atsam marai hku na anhte hpe e woi lakawn wa ai lam ni law law nga ai. Tinang langai hkrai hku, tinang dinghku hku nna myit yu ai shaloi, Karai Kasang a lakawn la ai lam mauhpa chyeju ni gaw tsun n ma, shakawn n ma lam ni mung rai na re i. Lai sai ten ni hta yak ai ten ni mung law law nga na re. Rai timung, dai kata kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe e lakawn wa ya, dai chyeju ni hpe anhte gaw galoi mung bai myit yu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na matu anhte gaw galoi mung dai hpe sharawng awng let anhte asak hkrung na matu sha ra hku rai nga ai. Karai Kasang a man hta e anhte a myit masin ni grau nna tengman dinghpring ai hku nna, dingman ai hku nna, hkawm sa lu hkra shakut ra lam rai nga ai. Rai timung, kalang lang anhte shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang a chyeju ni hpe gade hkam la lu timung, anhte gaw n dum shakawn ai Karai Kasang a woi lakawn wa lam ni hpe mung anhte gaw lai sai shaloi, gade ram re kata kaw na rai timung, anhte ni bai malap kau kau rai na, tinang byin mayu hku n byin jang, pawt mayu wa baw ni, aput angun re mayu wa baw ni, law law re hku rai nga ai. Ya ngai mung nye kasha, ndai machyi ai shaloi, n dum shami ahpya ndai hkum kahtet ai nau dinglai mat ai majaw, tsi rung kaba de e shana yup tung hkying 1 hkying 2 kaw e du mat ra ai. Dai shaloi, tsi rung ting yawng hkra ndai shara n man ai, tsi rung gawk kata kaw e shara n man ai yawng masha hpring hkra re majaw, anu ni du shaloi gaw tsi rung shinggan de she rai nga ai. Tsi rung shinggan na corridor kaw na, yup ku kaw she anhte hpe nga na matu, shara hkrat ya hku rai nga. Shaloi tinang byin mayu ai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai ram ting kajawng kaja rai na sa wa hpe wa, ning rai na sarawun ni hte ni ai kaw mung n re ai, gawk kata de mung n re ai, gawk shinggan kaw she nga na matu re wa, Karai Kasang gaw n yu ai kun, Karai Kasang gaw anu ni hpe e n tsawra ai kun, ngu baw myit ni mung myit wa hku rai nga. Rai timung, sarawun ni gaw dai ten na tsi ma kaga n nga majaw, ye bat tai u, ndai hku na ma hpe e nau dinglai mat hkra, n kahtet mat hkra, aten tup hka hte e na hku na katsut ya u, nga sha tsun ai, tsi mung n jaw ra ai, tsi mung n nga, n jaw ra. Ndai hku re shaloi, shana yup tung kaw na, ma hpe e katsut, katsut, katsut re shaloi gaw, ma gaw nhtoi mung nhtoi wa magang, hkum mung grau na kawp wa magang, hpa majaw i nga yang, dai tsi rung shinggan kaw ang ai majaw, ndai hkawat hku mung kaga n kap sai, chyinghka kaga n kap sai rai majaw, shinggan na, shingra tara Karai Kasang hpan da ya, bungli ni wa bung hkrai bung, bung hkrai bung re gaw, anu ni mung i, ndai hkum kahtet ai mung, gau ngwi ngwi kawp nna gaw, nhtoi mung san wa hte rau, ma mung grau na, mai mat wa, hkam ja mat wa lam hpe e, mu lu ai. Anhte a asak hkrung lam hta, anhte myit ai lam chyawm e gaw, sara wun ni mali manga htim sa wa na, sa tsi ya na matu, wora wa tsi langai htu, ndai wa tsi langai htu rai na matu, grai gawn ya na matu, grai jawm hkap yu ya na matu ra ai myit gaw rawng ai i. Dai hku n byin ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw gara hku re kun, ya anhte nta kaw pyi ma kanoi noi, ndai malap mat wa ai kaw na, ndai de e du wa yang wa, hpa rai na ya ning zawn re ai shara kaw sha nga shangun ai kun ngu na i, dai hku put ngun ai. Dai hku re na, ma mung, ya, de kaw na gaw, bai wa kaw na gaw, i ahkam aja re hte e, matut na dai ni du hkra sak hkrung nga lu ai. Karai Kasang gaw langai hte langai hpe e galaw ya ai, shaman chyeju ni, shi madun ai shi a atsam marai ni gaw, n bung na re, rai timung, Karai Kasang gaw anhte yawng hpe e yu nga re ai majaw, anhte a lit gaw hpa baw ta nga jang, Karai Kasang a man e dingman ai hku na hkawm nga na matu sha ra ai, ngu lam hpe e mu lu ai. Ya ndai Pru Mat Wa laika, daw kaba 15, daw kaji 22 kaw na, rawng ai mabyin hpe e tsun mayu hku re. Daw kaba 15 kaji 22 kaw na, 27 kaw du hkra rawng ai lam hpe e tsun mayu hku re. Ya ndai, Israela amyu masha ni hpe, Egutu mung kaw na woi wa, dai shaloi, mauhpa lamik kumla ni law law madun na woi wa ai ten rai nga ai. Rai nna, nawng hkyeng hpe e, grai mauhpa hku na, hka shakum ni byin shangun na, dai hku na, mung shawa masha ni hpe e, Israela masha ni hpe e, woi shalai kau dat ai, woi lu lai kau dat ai. Hpang kaw gaw Egutu hpyen ni hkan nang ai, shawng kaw gaw ndai hku rai na, hka din taw nga shaloi, tsumra mi ginchyum chyat ai ten rai nga ai, rai timung, Karai Kasang e mauhpa galaw let ndai kaw e woi rap ngut sai hku re. Ya ndai kaw rap la ngut na, ndai masha ni gaw Shura ngu ai nam mali de e shang wa ai. Dai shaloi, dai kaw e 3 ya tup lam bai matut na sat hkawm sa wa shaloi gaw, lu na matu hka n mu ai. Dai shaloi Mara ngu shara de du shaloi gaw, ntsin gaw mu sai. Rai timung, dai ntsin gaw grai hka ai lam hpe e, chye lu ai. Dai shaloi, dai amyu masha ni gaw Mawshe hpe, "Anhte hpa baw lu na rai nga ta?" nga na shi hpe bai aput angun nga na marawn jahtau sai. Shaloi, ndai Mawshe mung Karai Kasang hpe bai hpyi jahtau ai shaloi, Karai Kasang mung shi hpe e hpun lakung langai mi madun ai da. Ndai hpun lakung ndai hpe e, hpun langai mi madun ai hpe, ndai kaw na hpun dai hpe e kran na hka dai de bang dat u, nga na tsun ai shaloi, hka ndai gaw grai mu ai hka bai byin mat wa majaw, shanhte ni mung grai alaw alam rai na bai lu lu mat ai, ngu lam hpe e mu lu ai. Matut nna ndai kaw e, Karai Kasang gaw ga shaka langai mi tsun ai hku rai nga ai. Na a Karai Kasang Yehowa a nsen hpe nang azin ayang madat nna shi a man e dingman ai hku galaw ndai hte, shi hkang da mada hpe nang madat mara ya nna, shi a ga matsun nlang hte hpe hkan nang n yang gaw, Egutu masha ni hta ngai shakap ai ana ahkya langai mi mung nang hta shakap na n rai, ngai gaw nang hpe shamai ya ai Yehowa rai nga ai. Ndai chyum ga hpe na gaw mu lu hku rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi anhte shinggyim masha ni hpe aten ahkying shagu hta e, anhte hpe e, woi lakawn wa ai chyeju ni law law nga nga hku rai nga. Rai timung, anhte ni gaw dai hpe bai malap kau na, ya sha, anhte ni gaw Karai Kasang hpe put angun di na matu, tinang hpe woi awn ai ni hpe e, ndang kalang di na matu, aput angun re myit masin ni mung pru wa hku rai nga ai. Dai kaw e, Karai Kasang tsun ai gaw, shi a ga hpe sha matut nna hkan nang ai ni a ntsa hta gaw, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw na re, shi gaw ana ahkya shakap ya wa n re ai, shi gaw ana ahkya hpe shamai ya wa she re ai, ngu na ma tsun tawn da hku rai nga ai. Dai re ai majaw, ya ndai gaw Israela amyu masha ni hte ga shaka tawn da hte maren, dai ni anhte mung Karai Kasang a man e, anhte gaw dingman ai hku matut nna hkawm sa nga ga, lai sai ten ni hta e anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai mauhpa lam ni, lakawn laiwa lam ni law law hpe e anhte gaw bai myit yu nna, shi hpe aput angun na malai, shi hpe e grau nna kam let, ndai kaw e anhte matut nna shi a man hta e Karai Kasang a myit ra ai hku na hkawm sa lu ni tai ra hku rai nga ai. Ya Israela amyu masha ni mung ndai nawng hkyeng hpe lai na shaloi, grai mauhpa lamik kumla madun ai hpe e mu la lu ai, hkam la lu ai rai timung, shanhte masum ya sha naw rai yang, hka n mu ai, mu dat ai hte rau, lu ra ai hte rau, kalang tap ai e aput angun nga wa. Aw, ya hte sha pyi anhte hpe dai hku na woi lai wa, Karai Kasang hpe hpyi ga, dai Karai Kasang hpe hpyi yang, byin na re ngu ai baw myit gaw n rawng na, aput angun nga na, pawt sindawng ai lam ni hpe e, galaw lam hpe mu lu ai. Rai majaw, matut na ndai kaw e, Israela amyu masha ni gaw da, bai hkan hkawm sa mat wa shaloi gaw, Elim ngu ai shara de bai du mat wa sai. Shaloi dai Elim ngu kaw du ai shaloi gaw da, namhtan hpun 70 tu taw nga sai. Rai nna, hka deng 12 dai kaw e nga taw nga sai. Ndai gaw shanhte a matu manu mana law htam ai e, malu masha rai nga ai e, Karai Kasang lajang ya shara, Elim ngu shara kaw bai du shaloi, shanhte a matu grai kabu gara chyeju ni hpe e bai hkam la lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, kalang lang gaw anhte tau hkrau na, anhte a shawng lam hta e, anhte hpe Karai Kasang kaning re lajang ya nga ai ngu hpe anhte gaw n chye ai majaw, lai sai shaloi na mayak ni hta e gade ram re hku na rai timung, karum lai wa sai hpe wa n dum n dam rai na, anhte gaw Karai Kasang hpe grau na hpa na malai, Karai Kasang hpe grau na chyeju shakawn na, Karai Kasang hpe grau na manoi manat na malai, anhte gaw pawt sindawng ai, shada mara shagun ai, ndai zawn re lam ni she nga wa hku rai nga ai. Dai kaw e, Israela ni hte tawn ai ga shaka hpe anhte dai ni bai dum nga ga. Karai Kasang a man hta e dingman ai hku hkawm na matu, shi a ga hpe e madat nga na matu, rai yang gaw, Karai Kasang kaw na grau law htam ai chyeju, ndai Elim ngu shara kaw e tu taw nga ai namhtan hpun hte hka deng ni nga taw nga ai zawn, du na ra ai ten hta anhte a matu Karai Kasang lajang tawn da ya na shaman chyeju ni hpe e myit mada let, Karai Kasang a man hta e grau nna dingman ai asak hkrung hkawm sa lam hta e hkawm sa wa ga law, ngu na n-gun jaw ai re law.